Yoğun bir tempoyla başladık. Öncelikle güzel dilekleriniz için teşekkür ederiz. Yoğun bir tempoyla başladık. Güzel çalışıyoruz, iyi çalışıyoruz. İyi bir kimya yakaladığımızı düşünüyorum takım olarak. Bu sene yeni bir takımız. Geçen seneden hadi 2-3 kişi var yanlış saymadıysam. Açıkçası başarılı olacağımıza inanıyorum. İnşallah her şey istediğimiz gibi geçer. Ya tabii ki hedeflerimiz bu sene geçen seneye göre çok daha iyi bir sezon geçirmek öncelikle. Sağlıklı bir sezon geçirmek. Tabii ki playoff'a kalmak istiyoruz Türkiye Ligi'nde. Avrupa Kupası'nda da ilk gruptan çıkmak istiyoruz. Çünkü bu sene sistem değişti. Yani çıkma olasılığımız çok yüksek. Yani Euro Cup'ta maçlar takımla hiç belli olmaz. Hani biz de iyi bir takımız. Yeni kurulmuş bir takımız dediğim gibi. Ama iyi bir takımız. Orada da şansımızı yüksek görüyorum gruptan çıkma anlamında. İlk hedeflerimiz tabii ki bunlar olacak ama öncelikle sağlıklı ve iyi bir basketbol oynamak en hedefimiz. Daha sonra yavaş yavaş adım adım daha sonra sezon sonunda hedeflediğimiz yerlere doğru gideceğimizi düşünüyorum. Ya bir kere basketbol, yani aslında basketbol değil, spor taraftarla güzel, seyirciyle güzel. Bursaspor taraftarını zaten methetmeye gerek yok. Basketbol takımına, futbol takımına ne kadar destek verdiklerini biliyorum. Duyuyoruz, herkes biliyor. Bizim arkamızda çok büyük bir itici güç olacaklarına inanıyorum. Yani %50 olmaları hiç önemli değil. Onlar %50 gelseler bile eminim biz onların %100'ünü hissedeceğiz. Çünkü sonuna kadar bizi destekleyeceklerine eminim. İnşallah da öyle olacak. Onlarla beraber kendi evimizde hem Türkiye Ligi'nde hem Avrupa maçlarında güzel galibiyetler alacağımızı ve beraber kutlayacağımızı düşünüyorum. Bizi desteklesinler. Biz de çok çalışıp iyi şeyler yapmaya çalışıyoruz. Onlar da bizden desteklerini esirgemesinler. İnşallah hep beraber, hep birlikte güzel bir sezon geçiririz.